Das isch aber ziemlich e gemeini Straf, öpper in e Fläsche z'sperre. Aber das machen unsere Meister leider mit uns Dschinns, wenn wir nicht folgen. Ja, du hast vielleicht nicht grad gefolgt, aber wegen dem bist du nicht grad bös. Und irgendeinisch muss ja eine Strafe dann auch fertig sein. Ah, ich sehne mich so fest danach, wieder wie früher zu leben, wo ich noch ein freier Dschinn bin gsi. Ich vermisse mein gemütliche und geräumige Erdloch in meiner wunderschönen Oase. Vielleicht wird mir mein Meister ja eines Tages. Ach, Eines Tages was? Ist ja gleich. Das ist grad nur so ein Traum. Und jetzt, mein Meister, darfst du dir etwas wünschen? Aber nüt Böses. Das mir ich nie. Stimmt. Und einen bösen Wunsch würde ich auch nie erfüllen. Ja, aber ich hab gemeint, du müssisch. Ja, eigentlich muss ich schon. Aber ich habe auch meinen eigenen Kopf. Und böse Wünsche? Nein, das geht gegen meine Dschinn-Ehr. Und wenn ich mir jetzt ganz etwas Außergewöhnliches wünsche, meinst du, schaffst du das dann? Aber natürlich, o Herr. Unterschätzt mich nicht. Meine Zauberkräfte sind berühmt im ganzen Orient. Also, ich wünsche mir, dass uns der fliegende Teppich zum Scheich Salam al-Rashid bringt und nachher wieder zurück zu unserem Schiff. Zu Befehl, o Herr. Das ist sehr einfach. Wow, das ist ja tatsächlich ein Teppich. Ein fliegender Teppich. Bim Klappautermann! Der schwebt ja über die Planken. Aber wo ist denn der Sophie ane? Da, da, Hä, wo? Da bin ich. Warte auf euren nächsten Wunsch. Also, dann steigt mal ein. Auf. Du auch, Fips. Ich nehme diese mit. Und Gogo, du fliegst neben uns. Ei, ei, ei. Chli komisch wird's mir schon. Wegen dem Teppich. Nein, wegen dem Scheich. Was ist, wenn der uns gefangen nimmt? Schließlich ist der Sultan sein Erzfeind. Das schaffen wir schon. Der versteht schon, dass der Sultan seinen Sohn wieder zurück will. Und wir haben auch ein wertvolles Geschenk dabei. Genau. Die Hauptsache ist, dass er uns überhaupt zu sich lässt und wir mit ihm selber können reden. Den Rest schaffen wir schon. Alles bereit zum Abflug? Ich weiß es nicht. Vielleicht sollten wir doch. Also gut, los geht's!